Bonjour à toutes et à tous, on va voir dans ce petit tuto comment créer de la neige ou de la pluie, mais sans l'utilisation de brushes spécifiques. Alors pour ce faire, on crée un calque. Shift F5, édition remplir, on le remplit de 50% de gris. On va ensuite dans filtre, bruit, ajout de bruit. On tire au maximum sur la droite, 400%, gaussienne et monochromatique, coché. On valide sur OK. Avec la touche M, rectangle de sélection, on part du coin et on choisit à peu près un quart en hauteur, un quart en largeur. CTRL J, on récupère la sélection sur un autre calque, on invalide le calque du dessous. CTRL T, on augmente ce calque-là à la dimension de l'image. On valide. On va dans Filtre, Galerie de filtres, et on choisit dans Contour, le filtre Contour accentué. Alors la luminosité, on la pousse sur la gauche, on diminue l'épaisseur et on diminue le lissage, de façon à avoir des petits points blancs qui ressembleraient à de la neige. On valide. On passe ce calque en mode superposition. On va dans Filtre, Flou, Flou gaussien. On y applique un peu de flou. Avec l'outil M, rectangle de sélection, on resélectionne une partie du calque précédent. CTRL J, on duplique la sélection. CTRL T, on l'agrandit à la taille de l'image. On valide. On peut régler l'opacité des deux calques. Avec quelques calques de réglage, on passe plus en ambiance neige pour que l'image soit moins chaude. Avec l'outil de sélection, on resélectionne une partie de l'image. CTRL J, CTRL T. On agrandit à nouveau ce calque pour simuler des flocons plus proches. On resélectionne à nouveau une partie de l'image, mais cette fois-ci plus petite, pour avoir des flocons plus gros. CTRL T. On agrandit les flocons. Alors, on sélectionne tous les calques. CTRL G, on les met dans un groupe. Voilà, avant, après. Alors, ce qu'on peut faire, c'est le premier calque, on peut masquer avec un simple pinceau. Je pince sur un masque pour un petit peu cacher les flocons qu'il y a devant le personnage, pour donner un petit peu plus de profondeur. Et on peut baisser l'opacité du groupe complet pour un petit peu plus de réalisme. Sur cette image, j'ai simplement dupliqué les calques de l'image précédente. Avec quelques calques de réglage, je l'ai mis en ambiance hiver. Et voilà, j'ajoute un par un les calques qui ont servi sur l'image précédente. Avec le même filtre, on va pouvoir faire également de la pluie, en changeant juste quelques paramètres. On crée un nouveau calque, on le remplit de gris. On va dans Filtre, Bruit, Ajout de bruit, toujours au maximum. Avec l'outil M, on sélectionne une partie de cette image. CTRL J, on duplique. On masque le calque de bruit.
CTRL-T, on agrandit ce calque. On va dans Filtre, Galerie de filtres, Contour accentué, et on adapte pour avoir des plus petits points cette fois-ci. On choisit Filtre, Flou, Flou directionnel. Et cette fois-ci, on va simplement régler la direction de la pluie. Alors, il ne faut pas aller trop dans les extrêmes. Et la distance qui va simuler les petites traînées de pluie. Alors, on voit qu'en haut et en bas, on a des petits points blancs qui bavent. Avec CTRL-T, on agrandit légèrement ce calque. On passe cette fois-ci en mode densité linéaire, moins. Avec l'outil rectangle de sélection M, on resélectionne une partie du calque, CTRL-J, CTRL-T, même manip. Et là, ça simule les gouttes qui sont plus proches de nous. On peut régler évidemment l'opacité des deux calques pour s'adapter au mieux. Si jamais vous trouvez que la pluie est trop faible, on sélectionne le calque et on le duplique, CTRL-J. Mais il faut rester réaliste. On peut sélectionner une partie du dernier calque déjà agrandi, CTRL-J, on le duplique, CTRL-T, et on l'agrandit une deuxième fois pour simuler les gouttes proches. Sur cette image, on va effectuer les mêmes manipulations. Toujours le bruit 400%. Et cette fois-ci, avec l'outil M, rectangle de sélection, on va prendre une sélection plus large pour avoir des gouttes plus fines. CTRL-J, CTRL-T. On choisit pour avoir des petites gouttes. Pareil, on va dans Filtre, Flou, Flou directionnel. Et on ajuste la distance qui nous intéresse. CTRL-T à nouveau pour enlever les petites marques blanches tout autour. On valide. On passe en mode densité linéaire. Et là, un petit truc, c'est que bon, ici on a une perspective, donc ce serait bien de respecter la perspective de la pluie. Donc CTRL-T, et avec CTRL-clic sur le coin avec la souris, on donne la bonne perspective à la pluie. Bon, on s'aperçoit ici que la pluie est beaucoup trop claire par rapport au ciel. On double-clique sur le calque, on fait apparaître les styles de calque dans Options de fusion, sur les calques du dessous, on déplace la petite réglette du blanc vers la gauche, on appuie sur Alt et on sépare la réglette pour faire un dégradé plus doux. Donc on masque un petit peu la surluminosité de la pluie qu'on venait de créer dans le ciel. On refait la même manipulation, on sélectionne une partie de ce calque, on le duplique, on transforme, CTRL-clic sur les coins du calque pour respecter la perspective, et voilà. On peut adapter l'opacité, bien sûr, à la scène. Avant, après.